Amek ara s-nniɣ, dagi Azul d aḥmayan fell-awen irkelli. Azul a Linda Koka, azul a Sambilak, azul d aḥmayan akk wigi ɣ-d-itabaɛen. Yanis, azul fell-ak. Lyas Saɛd, azul fell-ak, azul Sami Weld Qadi, azul Tagmun Deḥman, azul Layal Tamaziɣt, azul d aḥmayan. Aksil Amaziɣ, azul fell-ak, Alfredo, azul. Azul akkelli, As de cœur, As de cœur, azul fell-ak a l'As de cœur. Afus a gma, afus. Rabeḥ Čači, azul a Rabeḥ, azul d aḥmayan a gma. Kusila Juba, Aksel, Saɛid Ferḥi, azul, Mɛemmri Meɛtub, azul a Mɛemmri. Si Marikan, azul a gma, azul d aḥmayan fell-ak. Samir Ben Yeḥya, azul, arrac iferḥen, azul, Samir, Samir Ben Yeḥya, azul. Yanis, Masi, azul a Masi. Layal, la k-teqqar une belle chanson, wagi Mexluf-nneɣ, Mexluf Aberkan. Win ibɣan ad iruḥ ar YouTube, llant tuɣac Mexluf-nneɣ. Mexluf Aberkan, aṭas n tuɣac i yesɛa, mačči ala tagi. C'est un ancien chanteur quand même, d aqdim, d ccix tura. Mennad Wari, azul, Rabeḥ, azul fell-ak a Rabeḥ. Les coucous, les coucous, les coucous, on va faire des coucous. L'homme parfait de Tizi Ouzou, k-yeqqar, ack-it ccɣel-agi. Ack-it ccɣel-agi, yelha a gma, yelha ccɣel-agi. Hacmi Zayd, azul, yennayer ameggaz a gma. Aḥmed Aberkan, yebɣa Zahir, Zahir Buxlifa, azul a Zahir Buxlifa, azul d aḥmayan a gma. Busaɛd Fus, ur ẓriɣ, ur fhimeɣ ara mliḥ acu bɣiɣ ad d-iniɣ, maɛlic. Massi, azul, hder-as i Massi-agi, mačči nekkini. Arrac iferḥen, donc azul, azul akk d aḥmayan fell-awen. Ad nuɣal akk ɣef ksar-agi tura. Toujours, toujours, toujours avec Dda Ḥmed, azul fell-ak a gma. Yanis, Muḥend Awdiya, azul a Muḥend. Zahir Mercedes, azul fell-ak. Amaziɣ Yasmin, azul ay Amaziɣ, azul d aḥmayan. Ad nkemmel s Mexluf-nneɣ tura, ad nkemmel taɣect-agi. Mbeɛd ad nuɣal ɣur-k. Ḥamid Saïd, azul a gma, azul aḥmayan. Warma d Leḥlu, azul. Faṭima, Faṭima Mayza, azul a Faṭima. Lyas Meḥyut, azul, azul d aḥmayan. Rrus. Lyas Meḥyut, ma bɣa ad d-tiniḍ ad hedreɣ ciṭuḥ. Ḥasan Smaɛil, azul, bonjour, Jessica, azul fell-ak. Mennad, azul a Mennad. Xaled Ɣali. Azul akk d aḥmayan fell-awen. Azul d aḥmayan akk fell-awen. Azul, azul, azul. Wigi tettabaɛen akk. Tanemmirt. Tanemmirt-nwen akk, aḥuddu aḥunnu fell-awen. On est très content de vous retrouver. On est très content de vous retrouver. Akka timeddiyin, akka nettqeṣṣir ciṭuḥ ma tebɣam. Ciṭuḥ kan, ur nettɛeṭṭil ara. Donc, azul d aḥmayan fell-awen, azul, Ḥmed Aberkan. Kenwi Amaziɣ Yasmin, ay Amaziɣ Yasmin, ur ẓriɣ ara, ur sɛiɣ ara la caméra-nni ɣur-k. Yemken ad teffɣeḍ ad d-tuɣaleḍ, neɣ ur k-sɛiɣ ara mi di Facebook-agi, ur ẓriɣ ara acuɣer. Ur ẓriɣ ara aṭas, meɛna azul fell-ak. Nwali, ixuṣṣ ṣṣut. Qqaren ixuṣṣ ṣṣut. Ur ẓriɣ ara daɣ acu yeḍran akkagi. Xaṭer YouTube, ma tesɛeddiḍ tuɣac YouTube, Facebook ad k-ikkes ṣṣut exprès. Meilleurs vœux. Ad nwali. Ad nwali tura, ad aɣ-d-inin ma yella ṣṣut 5 sur 5, neɣ ad nɛawed la vidéo-agi. Amulli ameggaz a Saɛid Buyezri, azul fell-ak. Azul a Saɛid Buyezri. Dɣa ad d-nsali Saɛid Buyezri. Allez, ad nruḥ ar Saɛid Buyezri. Ad t-id-nsali. Ahani Saɛid Buyezri, win ur t-nessin ara. Saɛid Buyezri, amecṭuḥ, mačči d ameqqran-nni, mačči d amɣar. Ḥad waliɣ, ur ẓriɣ ara, atan ceggɛeɣ-ak-in, normalement ceggɛeɣ-ak-in aynas. Ceggɛeɣ-ak-in la vidéo. Ad nwali ma nezmer ad d-nsali, parce que des fois on réussit pas, des fois on réussit, neẓra amek, des fois, ma ar tmurt, ma i tmurt i yella, ar daxel ayun. Ma ar tmurt i yella, ad tceggɛeḍ kullec, lexyuḍ, imraren, inɛan, ya Rebbi, ma d-neṭṭef. Hani, ceggɛeɣ-ak-in a yemma. Ulac. Slimani Muḥend, azul fell-ak. Azul d aḥmayan. Joseph, ak-iqqar 5 sur 5, yelha ṣṣut, ihi, acu, yelha ṣṣut, atan yelha ṣṣut, awen. Hani, ulac a yemma, atan, bon, maɛlic. Ass-agi, bɣiɣ kan ad ẓreɣ yiwet lḥaǧa, aytmaten. Kunwi s Iqbayliyen. Kunwi s Iqbayliyen, nekkni s Iqbayliyen. Teẓram akk, uqbel ad d-nlal ar lqaɛa, di tmurt taqbaylit, tella yiwet, tagi d yemma-tneɣ i ɣ-d-yesɛan, tewwi-yaɣ akk 9 wagguren daxel uɛebbuḍ-is. Ad ken-id-smektiɣ kan belli yemma-k-nni i k-yewwin deg uɛebbuḍ-ik, heddreɣ i Iqbayliyen, ah. Ur heddreɣ ara i Iɛerbuben, ur heddreɣ ara i warraw n Bexta. Ur heddreɣ ara i Iṛumyen. Heddreɣ-d i Leqbayel, iḥurriyen. Tewwi-k yemma-k 9 wagguren daxel uɛebbuḍ-is. Yemma-k-agi d taqbaylit. Dès qu'ad d-tlaleḍ, l'état civil ad k-markin s taɛrabt. Xẓer kan, yemma-k i k-id-yesɛan d taqbaylit. Mi d-tluleḍ ad k-markin s taɛrabt. Wa k-semmin isem n taɛrabt. Alors que baba-k i k-id-yesɛan d aqbayli. Lejdud-is mačči d aɛraben. Lejdud-is d iqbayliyen. Lameɛna ad d-tafeḍ semman-ak s tɛerbubt, isem n waɛrab. Yumbeɛd, ad tesnemḍar daxel n uxxam pendant 6 ans, uqbel ad tkecmeḍ à l'école primaire. Ad tesnemḍareḍ deg uzniq, deg waguns, di lḥara, deg uqwiṛ, ar lǧiran, di taddart, tmurt taqbaylit. Yemma-k ad k-d-thedder s teqbaylit, baba-k ad k-ihedder s teqbaylit, Ayetma-k i k-heddren s teqbaylit. Yessetma-k i k-heddren s teqbaylit. Setti-k, jeddi-k i k-heddren s teqbaylit. Lǧiran, tiǧiratin i k-heddren s teqbaylit. Taddart kamel i k-heddren s teqbaylit. Pendant 6 ans. Deg wass-nni ara tekmaṣi yemma-k ad d-tlaleḍ, ad k-kmaṣi s teqbaylit. Ha, hemma, ha-tt-a fell-ak a mmi. Aw, ankgas, mimmi, pipi, ad k-teḥfeḍ, ad k-thedder s teqbaylit. Umbeɛd sina, ciṭuḥ ciṭuḥ, asmi ad kmaṣi teqqar dadda, zizi, baba, yemma, nanna, xalti, jida, jeddi, neɣ setti, asmi ad kmaṣiḍ ad theddreḍ dagi, yewweḍ-d lweqt-nni anda ara k-sṭerḍqen lmux-ik, ad k-awin ar l'école primaire. Mi k-wwin ar l'école primaire, dɣa d ayen nniḍen akk. Twalaḍ, ad s-teqqareḍ, ay ansi akka d-kkiɣ, ay anda akka d-ruḥeɣ, d acu akka i yeḍran? Xas akken i meẓẓiyeḍ, je sais que le premier jour i ara tesleḍ aǧlisu, kif-aɣ leɛqel. Sneɣ yemma teqqar-iyi-d, qqim a mmi. Qqim, qqim a mmi, qqim. Ad taweḍ, akken ad tkecmeḍ ad twaliḍ lqism raqem 1, je sais même pas d acu-t. Ad k-d-yini dxel, ad k-yini ديروا الصف. Ad ayen imir kmaṣin des problèmes. Ad ayen imir aqbayli-nni akken i d-rebba tyemmat, yewwi-t udabu uzzayri. Ɣeẓẓer tura, tesɛa-k-id yemma-k, tewwi-k 9 wagguren, baba-k yerwa lḥif. Bac yesɛa-k-id, bac yezweǧ baba-k, armi i s-iqqar uɣyul-si. Ruḥ nadi tameṭṭut, tihna tugi-t, tihna tqubel-it. Axdem tameɣra, awi-tt-id, ruḥ a sidi. Umbeɛd, bnu axxam, xdem. Aha tesɛiḍ-d aqcic, tṛebbaḍ-t, tḥefḍeḍ-as hemma, tḥefḍeḍ-as mama, tḥefḍeḍ-as dadda, zizi, umbeɛd ad truḥeḍ anda ara tḥefḍeḍ أبي فوق الشجرة, ur d-iris ara waḥed 2 ans. L'école primaire, أبي فوق الشجرة. Igumma ad d-yers. Igumma ad d-yers فوق الشجرة. أبي فوق الشجرة. Umbeɛd, ad k-kmaṣin, بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Dɣa keččini ad s-teqqareḍ kan acu d wagi. Ya ddin Ṛebbi, acu yewwin ad d-laleɣ. Mi tewwḍeḍ s axxam, ad theddreḍ s teqbaylit. Mi truḥeḍ ɣer lmedrasa-ti, ad theddreḍ s tɛerbubt. Umbeɛd syin ad d-tuqseḍ yiwwas ad tesleḍ i ccix lǧameɛ. الله أكبر، الله أكبر. Ad s-tiniḍ a yemma, acu dagi, acu? A mmi, d ccix ay yettadam. Yemma, yemma, acu d-iqqar? Ad sen-iqqar lɣaci ruḥ-d ar lǧameɛ. Acu ara xedmen? Ad ẓẓallen. D acu d taẓallit-agi? Ad qablen Ṛebbi. Amek a Ṛebbi, agi lǧameɛ-agi deg tlata? Aha kan a mmi susem, cct. Cct, susem kan, susem. Init-iyi-d tura, nekkni s Leqbayel, est-ce qu'on a le droit de vivre chez nous? Est-ce qu'on a le droit ad d-nini nekkni d Iqbayliyen, mačči d inselmen? Nekkni d Iqbayliyen, point, c'est tout. Et puis c'est tout, akken yeqqar uqcic-nni, et puis c'est tout. Nekkni, on est des Kabyles, point barre. D aya. Nekkni, on est des Africains. Nekkni, on est des Kabyles. Mbeɛd llan Icawiyen, llan Imẓabiyen, llan wiyaḍ. Nekkni, on est des Kabyles, d Iqbayliyen. Est-ce que nezmer yiwwas ad nili d Iqbayliyen? Nekkini walaɣ aṭas n lɣaci dagi, ad s-iniɣ, vous êtes quoi, monsieur? Ad k-yini, je suis portugais. Ur d-iqqar ara musulman, neɣ chrétien, neɣ juif, neɣ amek i s-qqaren, neɣ i qqaren akk, c'est-à-dire, yettadra akk l'idéologie-ines, la religion-ines. Nekkni newweḍ anda, dagi d Iqbayliyen, ad s-tiniḍ d acu-k, ad k-yini muslim. Ḥareq ddin n Ṛebbi-inek. D acu-k, d acu-k? Ton identité. Bqa lmeɛna-agi, ta religion, neɣ ul-ik, neɣ je m'en fiche. Ini-d d acu-k. Asmi ara testeɛrfeḍ iman-ik d aqbayli, ur yi-d-qqareḍ ara nekk d ineslem, asmi ara terreḍ taqbaylit-ik sufella n tineslemt, d'ailleurs, même Leqbayel qqaren-t zik, ṭṭɛam izwar taẓallit. Ṭṭɛam tezwar taẓallit. Lmakla tezwar taẓallit. C'est-à-dire quoi? C'est-à-dire, tamɛict-ik, l'identité-inek, aɛebbuḍ-ik, tezwar kullec, idammen-ik. Xaṭer ma teččeḍ, tout ça, ça fait partie de toi-même. Ayen ay Iqbayliyen nekkni, ur nezmir ara ad nili d Iqbayliyen, point barre. D Aqbayli. Umbeɛd nekkini, tettẓallaḍ neɣ ur tettẓallaḍ ara, nekkini l'essentiel ne me dérange pas. Akka. Ayen d kunwi, wigi yettẓallan i ɣ-yettdiranjin, nekkni ɣ-yessetten. Axi kunwi d inselmen zeɛma txeddmem ayen yelhan. Pourquoi vous me dérangez? Dérangez-iyi s les haut-parleurs, dérangez-iyi tbeddlem llebsa n tmurt taqbaylit. Tdérangez-iyi, ur yi-tettaǧǧam ara ad ččeɣ i Remḍan. Vous me dérangez di kullec. Ayɣer? Pourquoi? Tugim tameslayt-iw. Lekwaɣeḍ-iw s taɛrabt. Ayen, ayɣer i txedmem akkagi? Ayɣer i txedmem akkagi? Ha? Ayen, ayen, ayen i txedmem akkagi? Ayen tura i tqeblem ay Iqbayliyen, ad wen-kksen iɛerbuben tamurt-nwen? Ayen i tqeblem ad wen-kksen iɛerbuben tamurt-nwen, ara ken-ttkellixen s lislam-agi? D acu i wen-d-yewwi lislam-agi? D acu i wen-iseḥfeḍ? Aql-aken-id di la merde, aql-aken-id daxel n yiẓẓan. Aha kan ma isellek-iken lislam-agi, aha kan ma yella wasgi teslam i lislam-agi, iɛawen-iken pendant le confinement-agi. Aha kan d acu i wen-d-fkan, d acu i wen-xedmen akkagi s leǧwameɛ-agi-nsen? Aql-aken-id à zéro, à genoux, u mazal tettabaɛem-ten, u mazal tettɛebbidem-ten. Ayen terra-ken tmara. Terra tmara a winnat. Ur tesɛiḍ ara lfayda i lḥaǧa, bon, débarras deg-rakin. Vous n'avez aucun intérêt di l'islam. Je le dis, je le redis. Win yebɣan yebɣa, win ur yebɣi ara ila ǧerǧer, d aqerruy-ik ar lḥiḍ. Quel est votre intérêt? L'Arabie Saoudite meqqar ad tejmeɛ iṣurdiyen. I kunwi? I kunwi? Buyezri meqqar ad d-ijmeɛ iṣurdiyen, ahan ibni caṭuyen i Tizi Wezzu. Lmaḥellat ssiɛqa. Lecyax lǧameɛ ad ken-ttkellixen ad jemɛen iṣurdiyen, ara ttaɣen akal, ara ttaɣen lmaḥellat. I kunwi? D acu trebḥem? Texlam lǧiba-nwen, bac ass-agi ad ken-ttɛerrin encore beaucoup plus. Il nous sert à quoi? Lluɣa lɛarabiya-agi, i wacu-yaɣ-tt? Di lakul, i wacu-tt? D acu lfayda nesɛa s lluɣa lɛarabiya-agi? D acu lfayda nesɛa? Alors kan da d-nulfa lluɣa lɛarabiya, ara heddren l'anglais. Anda d-nulfa lluɣa lɛarabiya, ur tt-ssexdamen même pas. Ruḥ ar Dubai, d l'anglais i ileḥḥu. Ruḥ ar l'Arabie Saoudite, d l'anglais i ileḥḥu. Ruḥ ar le Moyen-Orient, akken. Ruḥ ar la Syrie. Ssneɣ des Syriens i d-irewlen ar dagi, s l'anglais heddren, mačči s lluɣa lɛarabiya. Ttun d takerra, d takerra. Kunwi ad tettɛebbitem iɛerbuben, ur nesɛi sser, ur nesɛi lḥerma, ur nesɛi nnif, ur nesɛi laṣel. Ulac d acu sɛan wigi. Ulac d acu wen-d-wwi, ulac. Yella wasmi i teslam aɛrab yesnulfa-d takeṛṛust? Yella wasmi i teslam aɛrab yesnulfa-d aportable? Yella wasmi i teslam aɛrab yesnulfa-d ssaɛa? Yella wasmi i teslam aɛrab yesnulfa-d isebbaḍen neɣ aserwal neɣ aqendur neɣ atriku neɣ tacacit? Jamais! Acamar-agi lukan ad rǧuɣ iɛerbuben ur t-ttseṭṭileɣ ara. Acamar-agi lukan ad rǧuɣ iɛerbuben, ad awen-d-mleɣ. Et pourtant, c'est des choses faciles. Acečču-agi sɛiɣ akkagi. Lukan ad rǧuɣ iɛerbuben, ur ttafeɣ ara timqessin swayes ara seṭṭleɣ. Acečču-agi, lukan mačči d Iṛumyen, lukan ad rǧuɣ iɛerbuben, ur ttafeɣ ara une tondeuse di lǧameɛ ad seṭṭleɣ. Ur ttafeɣ ara une tondeuse. Allen-agi yemmuten akka ur ttwalint ara. Lukan mačči d les juifs d Iṛumyen, les Allemands ur ttwaliɣ ara. Ur ken-ttwaliɣ ara tura, lukan mačči d les juifs, mačči d iɛerbuben neɣ d inselmen i d-ixedmen nnwaḍer-agi. Acamar-agi, lukan mačči d Iṛumyen, les Américains d les juifs, ur ttekkseɣ ara alamma mmuteɣ. I 58 i d-luleɣ, ad qqimeɣ s učamar, ad yaweḍ 2 mètres ar lqaɛa. Lukan mačči d nutni ur zmireɣ ara ad seṭṭleɣ. Wagi, c'est des choses, des petites choses. Ur tent-nesɛi ara di tmurt-nneɣ, tineslemt. Xi teqqarem tamurt-nwen d tineslemt. D tineslemt. Tawriqt-agi tacebḥant, tawriqt-agi tacebḥant. Ur tt-id-xeddmen ara di tmurt-nneɣ. Ur tettwaxdam ara, ur tt-id-xeddmen ara yinselmen. Tawriqt-agi ur tt-id-xeddmen ara. Ta, ur tt-id-xeddmen ara. Apurṭabl-agi s wayen i wen-heddreɣ, mačči d inselmen i t-id-ixedmen. Ma tesreḍ i ineslem, a s-yini, awi-d kan achargeur-nni. Awi-d kan achargeur-nni. Ha? Ddin Ṛebbi, yemma-k ara k-d-fkeɣ. Awi-d achargeur-nni. Txelqeḍ-d achargeur ay ineslem i uportable-ik. Awi-d kan la batterie-nni de recharge. Txelqeḍ-d la batterie de recharge. Awi-d kan timseṭ-nni, ad mecḍeɣ. Tagi d plastik. Lpitrul, les déchets n pétrole n plastik i yettruḥun ar tmura n medden, xeddmen-aɣ-d timecḍin. Les déchets n pétrole-nni sɛan di tmurt, s wacu i d-xeddmen les tuyaux-nni, tuyaux n waman. Ur zmiren ad xedmen timceṭ-agi. Tt-id-tawiḍ, ma yella akk, ulac anda ara tessaseḍ di la Turquie. Mačči, de toute façon, pas en Algérie. Je parle beaucoup plus de l'Algérie parce que je suis en train, j'aimerais bien convaincre. Ad xedmeɣ akka, ad xedmeɣ akka, Bluetooth, ad ruḥ anda yeɛjeb. Anwa d-isnulfan wigi? Les oreillettes-agi, d inselmen. Pourtant, c'est des choses de rien du tout. Dagi, d afraq ad tferqem, gratuit. Gratuit. Tabwaṭ-nsent, mi teɛyiḍ ad t-terreḍ ar tebwaṭ-nsent. Ata, ata. Jmeɛ-itent. Hop. C'est des choses quotidiennes qu'on a besoin, teḥwiǧ-iten. A tire-bouchon, a tire-bouchon-agi n ccrab, a tire-bouchon-agi. Mačči, il n'est pas algérien, il n'est pas musulman. Des petites choses. La télécommande-agi, ad beddleɣ la chaîne, mbaɛid. Mačči d inselmen, mačči di lǧameɛ i tettwaxdem. C'est des petites choses, ulac, mačči d lḥaǧa, wagi abonné-agi, abonné-agi, le tissu-agi, ur tesɛim ara, ur tesɛim ara. Ma yella ur t-id-tewwim ara di l'étranger, sauf tamurt taqbaylit, lukan teqqim akken tella zik, tili nxeddem meqqar taḍuṭ n wakraren, nettekkes-d ulman, xeddment tyemmatin-nneɣ ibuniyen, xeddment-aɣ les gants, xeddment-aɣ iɛlawen, xeddment-aɣ iceṭṭiḍen. Ass-agi d lbahin d-nsaɣ di l'étranger. Imi d-wwḍen iɛerbuben, gezmen ifassen n tyemmatin-nneɣ, gezmen ifassen n yeqbayliyen. Ur nxeddem, ur ngeddem. Après nettru, tamurt-nneɣ truḥ, ad nreggel imir ar tmura n medden. Nettriski lebḥer, nettriski iman-nneɣ. Nekkni i yefkan afus, nekkni i d-yettawin. Voilà, j'espère que nniɣ-d ahat ayen tebɣam ad d-tinim. Wagi k-iqqar Allah yehdik. Ẓer anwa ad d-yehdu Allah-agi. Ma d keččini, ay azger, déjà, aportable-agi s wacu i d-tketbeḍ akkagi, normalement d lɛib fell-ak ad d-terreḍ Allah deg-s. Parce que Allah-nwen acu yesɛa? Wacu d-yesnulfa? Cukkteɣ d aya kan i zemreɣ ad wen-d-iniɣ. Tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunnu fell-awen. C'est tout ce que je peux vous dire ass-agi. Axaṭer nekkini wellah ara uɣaleɣ ɛegguɣ. Ɛegguɣ mačči am zik. Bɣiɣ kan ad wen-d-iniɣ timlilit le 24, 24 janvier di Stalingrad. Soyez nombreux. Ilaq ad nkemmel, tamurt taqbaylit ad tkemmel. Stalingrad yettwaxdem akk i Iqbayliyen, quelle qu'elle soit ta tendance politique, mais d acu, mi ara d-truḥeḍ, ad d-truḥeḍ i tmurt taqbaylit, ur tettruḥuḍ ara pour ta politique neɣ pour ton idéologie i tetbeɛḍ. Truḥeḍ i tmurt taqbaylit. Voilà. Donc, d ayen kan i zemreɣ ad wen-d-iniɣ. Tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunnu fell-awen.